Siento que la comunidad de Dandy's World tiene que aprender a respetar a los artistas de la comunidad. He visto mucha gente agrediendo a artistas como Poi Peto, solo porque están subiendo contenido de Animal Hospital diciéndoles que son fan por moda y que no son fans reales de Dandy's World. Cuando en realidad un fan real es consciente que está pasando en la comunidad. Aparte, no solo subirán puro contenido de Dandy's World, tienen todo el derecho de subir el contenido que querían y estar en el fandom que quieran. Bueno, adiós mis fresitas.